I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Ja, und damit herzlich willkommen bei Episode 4. Shh, baby. It was just a nightmare. Alice. There you go, Alan. Hartman. I fell. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you lied. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's okay, Alan. Just let go. Wir sind in der Klinik von dem Doc und der hat uns gerade erzählt, dass wir schizophren sind und ja. Wir glauben das nicht so richtig und er hat uns auch erzählt, dass unsere Frau tot ist. Groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. There were only empty sheets of paper here. No manuscript pages. Ja, er sagt, hier sind keine Manuskriptdinger und The door was locked. I was a prisoner here. Good evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Why, right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Also, er hat uns gefragt, ob wir ruhig bleiben und wir haben gesagt, natürlich, wenn du deinen Gorilla dabei hast, dann bleib ich ruhig und ja, wir sollen ihm folgen, wir sollen einen kleinen Spaziergang draußen machen. Hier haben wir wieder so ein tolles Poster von ihm. The Engaging New Book by Emil Hartman, PhD. PhD, ich weiß nicht genau, was das ist ist irgendwie, glaube ich, der Doktor, ne? PhD ist ein Doktor. Ob es jetzt Psychologie ist, weiß ich nicht. Ich glaube, es ist einfach nur Doktor. Hat den Bestselling-Autor, hat den Bestselling-Dings geschrieben, Buch geschrieben, Creative Flow, der kreative Flow, ja. Strom. Seine Groundbreaking Techniques, also seine was ist Groundbreaking? Wüsste ich jetzt nicht. Seine unheimlich tollen, sagen wir es mal so, Techniken, Engagement Therapy and the Flow. Explained in his own words. Ja, was auch immer das sein soll, Engagement Therapy, also irgendwie auf jemanden zugehen, oder Engage ist ja auch, ja, eigentlich auf jemanden konfrontieren oder sowas. Und der Flow, keine Ahnung. Das ist, ja, ne, wer, weiß ich nicht, wer Rapper kennt, der weiß, was ein Flow ist. Hier haben wir eine Xbox. Night Springs als Game. Eigentlich sehr, sehr geil. Also, die sind schon sehr detailreich hier gewesen. Vermisse ich teilweise auch bei neueren Spielen. Können wir hier raus? Nein. Gut, wir müssen hinter ihm her. This corridor is for patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip. Except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do.
Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. This way, Alan. Ja, er arbeitet mit Patienten, hauptsächlich Künstlern und naja, kann man hier rein? Ach, hier, Anderson. Naja. So, dann folgen wir ihm doch mal. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. No. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned, and you couldn't face that. You're suffering from hallucinations, paranoid delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. We go this way, Alan. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. Also, er hat uns gesagt, wir suffern hier, wir haben Schizophrenie, wir sind schizophren und wir haben dunkle Gedanken, wir sind besessen von Licht und Dunkel, wir glauben daran, dass unser Schreiben die Realität beeinflusst und ja, Alan sagte dann, es ist wegen der Droge, die er bekommen hat von dem Doktor, ist es hart, nicht daran zu glauben, was der Doktor sagt und ja, ich glaube auch nicht, dass der Doktor wirklich, ob der so koscher ist, wir wissen es nicht. Schauen mal. It's all in your head. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the too painful truth. Unless we fight the fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Mhm. Also mein Unterbewusstsein soll diese Dinge sich ausdenken, weil... Oh, da oben steht eine... Habe ich die vergessen? So, shit. Egal. Ein Kaffee steht da. Apropos Kaffee. Bei Alan Wake braucht man Kaffee. Mhm. So, und mein Unterbewusstsein denkt sich das sozusagen aus, weil ich nicht stark genug bin oder weil ich es nicht verarbeiten kann. Jedenfalls versucht er mir das zu erzählen und deswegen habe ich diese Halluzination. Und ja, es scheint ja relativ logisch erklärt zu sein und es könnte auch durchaus sein, aber ich glaube daran nicht. Das wäre zu einfach, oder? Wenn er das alles irgendwie träumt und... I never get tired of this view. Very inspiring, isn't it? Cauldron Lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. Ist das ein Bug? It seems there's a storm coming. Funny, I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Well, no matter. This way. Follow me. Ich glaube, ich bin immer noch in meiner Fantasie, weil guckt euch diese Blumen an. Right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Also immer wenn ich Imagination is what you work with. Immer wenn ich einen Anfall For all habe. your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well? It's very natural for you to think of me as your enemy.
It's part of the illness. I let him talk. After all, Hartman I'm the one obviously trying loved to his bring own you out voice. of the world His words you've echoed constructed for madly yourself. inside my head. But I can't I dug my do it nails by into the myself. palms of my hands to stay You need to focused. work with me. Jetzt fängt Once er schon you an, über accept den Doc that, zu labern. we can begin the journey towards your recovery. Ja, bla bla. Also ich habe mir das jetzt nicht alles bemerkt. Er hat irgendwie, erzählte mir immer noch, dass er ein ganz toller ist, dass er mich nicht anlügt und dass das alles in meiner Vorstellung ist und dass das doch viel logischer ist als, oh, Mr. Gorilla, als alles andere. Ich will jetzt nicht zu dir gehen. Bitte fang nicht an zu labern. Alles klar. Ja, und es ist jedes Mal schwieriger, glaube ich, hat er noch gesagt, wenn ich so einen Anfall habe, dass ich wieder da rauskommen kann, weil ich ein Autor bin und mit meiner Fantasie ja arbeite eigentlich. Und jedes Mal, wenn ich da drin bin, dann komme ich da nicht mehr raus. Also ich verliere mich eher, glaube ich, so in meinen Gedanken. Ist ja, noch ist alles logisch, was er mir Here's the erzählt. entrance to the office wing. That's for staff only. Okay, You were da impressed wollen by die my hin. trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Ach, ich liebe Sarkasmus. Habe ich das schon gesagt? Ich liebe Sarkasmus. Scary. Emerson. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wake is confused enough as it is. Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson. Okay. Sorry. Boo. That's Emerson. We're actually making some progress with him, I'm happy to say. He works on video Elbow strike. games. Ooh, It's yeah. trash, of course, but it does involve Get him some to the head. small creative effort, which makes him receptive to my therapeutic methods. No kidding. Ja, er ist irgendein durchgeknallter Trash-Typ, Trash-Filmmacher. Okay. Come, Alan, this way. Sie ist You might anscheinend have eine... noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it, you should continue. Ja, ist ja gut. Also ich habe einen Typewriter und da soll ich dann weitermachen. My rheumatism's killing me. There's a storm coming. Oh, what a storm. Oh, das sind die beiden aus dem... this place off the face of the earth. Das sind die beiden aus dem And Diner. These two are the Anderson brothers, Odin and Thor. They had how should I put this? A heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. They even ich ja gut. adopted new first names to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They're well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Oh, that won't do. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? Also, gut. I'd like to bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Say, you're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson Farm. Valhalla!
I wrote it all down, lest we forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Right, you are. So, wie kann ich das alles jetzt schnell zusammenfassen? I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Tom, got any booze on you? Yeah, no. Sorry, we have guys. a stash of the special stuff at the farm. Our own formula. Local ingredients. Medicine clears your head right up. Makes you remember like moonbeams on the brain. Oh, I just noticed. Leather patches on the elbows? That's not very rock and roll. Tom just lost is all. Baba Yaga got to him too, the damn witch. She used us all. Taken from all of us. Took my thunder, the witch. And my ravens. What were they? Memory and thought. The hag. She took something from you too, didn't she? That's what she does. We're better off. This place, the lake, it gives you power. If you're a creator, an artist, a god. Nightmare shifted in their sleep in the darkness of the lake. Yeah, that's the one. She makes sure it comes out twisted and wrong. Just ask the lamp lady. She knows what happened to that other writer. She's been using you, boy, and you let her. You went and opened the door for her, didn't you? Now, it was already open a crack. And whose fault is that? We're morally corrupt, disease-ridden, old and stupid. Doesn't mean he had to open it all the way, goddammit. Okay. Wir haben gerade, glaube ich, die eigentliche Story. Built the farm close to the lake. A place of power. We had parties there, man. You should go there and have a party. Ist jetzt gut? That Bob Balder threw the amp through the window. Hit that a hippie chick. Ich glaube, jetzt erfahren wir nichts mehr. Gut, ich versuche das jetzt nochmal ganz kurz vielleicht ein bisschen alles zusammenzufassen, weil es war sehr viel. Wenn ich jetzt was vergesse, verzeiht mir. Ich glaube, was wir jetzt erfahren von denen, das ist nicht mehr wichtig. Also, der Doc hat mir erstmal gesagt, ich soll weiterschreiben, ich soll auf mein Zimmer gehen, ne, soll das akzeptieren, was mit mir ist und ja, versuchen, eine Besserung zu erfahren sozusagen. Aber die beiden haben mich jetzt gerade angesprochen auf den Lake. Und die meinten, also er meinte, die beiden suffern, die haben Demenz und aber die beiden haben mir gerade die Story anscheinend erzählt, weil die beiden meinten nämlich, dass diese Frau Künstlern anscheinend irgendwelche Kräfte gibt oder sowas. Jedenfalls meine ich, dass das jetzt sein könnte oder meinte ich, dass die das andeuten wollten und dass ich sozusagen, also die Tür war schon, also ihr müsst das als Metapher sehen, also die Tür für diese Frau war schon spaltweit offen und ich habe es dann geschafft, diese Tür zu öffnen und diese Macht, was auch immer es ist, rauszulassen. Ja, ist natürlich ein bisschen doof, aber wir wissen jetzt, dass unser Schreiben anscheinend doch Dinge beeinflusst. So, hier können wir nicht lang, aber da haben wir einen Fernseher. Überall liegt hier auch, sehr geil, übrigens, wir haben ja das Xbox-Spiel Night Springs gesehen, das gibt es natürlich auch in der Brettspielversion, finde ich auch sehr gut. So, Thomas Zane, Writing Assistant, wir haben ja eine Page bekommen hier. Und wir sind ja noch ganz am Anfang, es gibt so viele Episoden anscheinend. Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He, too, had a way with words.
Wer war denn der Zane nochmal? Ist ein bisschen länger her, dass ich das gezockt habe. Ich glaube, der Zane war der erste, ne? Das war, glaube ich, der erste, wenn ich mich recht entsinne. Und Emil hat ihn irgendwie überredet. Also er konnte fühlen, dass seine Gedichte halt Form annehmen. Das müsste man dazu auch noch sagen. Und als er damit rumexperimentierte und er fühlte fast die Kraft, die durch die Schreibmaschine ging, das hat ihn natürlich gebockt, aber es hat ihm auch Angst gemacht. Und wäre da nicht Emil gewesen, dann hätte er das nämlich aufgegeben. Und jedoch Emil konnte ihn überzeugen, weiterzumachen. Welcome to the Cauldron Lake Lodge. Was haben wir hier? Ja, wir sind hier, um euch die spezialisierte Hilfe zu geben, die ihr braucht. Wie auch immer, beachtet das Folgende. Also, man soll den Plan beachten, also die Besuchszeiten beachten sozusagen, wann Freunde und Familie vorbeikommen, damit sie nicht mit der Therapie kollidieren oder so, oder mit der Zeit, wo Kreativität herrscht. Genau, eure Mitpatienten brauchen auch Privatsphäre und ein Personal Space, also Freiheiten, persönliche Freiheiten, persönlichen Raum sozusagen, um sich auszuleben. Vor allem, wenn sie in einem kreativen Prozess sind. Gott, da kommt noch mehr. Ja, nimm dir die Zeit, die du brauchst. Ja. Engagement Therapy, TM, The Flow, TM, beides Trademark. Ja, wenn man irgendwelche Probleme hat, soll man sie aussprechen. Ja, es ist alles unwichtig, wollen wir nicht. Wir hätten jetzt auch schreiben können. Ich weiß gar nicht, ist das meine Tür hier? Ich will eigentlich nicht zu dem Typewriter, weil... Nee, das sind alles nicht meine Türen. You can't hurt a nightmare because all dreams are only imagination. They're only in your head and they're not there when you wake up. So you can't wake up. Ich glaube ja, dass alle das durchlaufen hier. Also, dass der nicht mal groß Scheiße labert, der Typ. Hey, Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. Dankeschön, danke für die Information. Ich will aber nicht. Raus darf ich wahrscheinlich eh nicht. Stuff dürfte ich wahrscheinlich auch nicht hin. Ja, der ist irgendwie irre. Oh, hello. I've painted you. Okay. I was just struck by inspiration a couple of days ago. Dr. Hartman wanted me to paint landscapes, and that's what I was doing. But now I've been doing these things, a lot of them. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Yeah? He's very proud of me. Hartman He says wanted I'm me to getting write. much better. I knew I couldn't, I think but I'm I figured getting I should just better. play along for now. It was the only thing I could do with Nurse Birch watching me like a hawk. Well, I guess I'd better start wrapping this up. The storm is almost here. Look at that. I'd hate to be out there tonight. Ja, was wohl passiert? Wir werden draußen rumstreifen, das weiß ich jetzt schon. Er paintet übrigens mich, also er malt mich. Und er wollte eigentlich die Landschaft malen, aber hat diese Dinge kommen ihm jetzt in den Kopf. Und dieser Dr. Hartman, der mag das sogar und hat diese Bilder, diese ja, schwarzen, dunklen, verstörenden Bilder in seinem Office aufgehängt. Ja, das finde ich gut. Das ist doch mal vielleicht ein Indiz, dass der dahinter steckt. Ich glaube ja eh, dass der da auch seine Finger drin hat. Inwiefern jetzt, weiß ich nicht, weil ich glaube, es ist eher die Alte, die uns, also diese Macht, die uns großartig beeinflusst. Ja,
das ist zu. Hatte ich mir gedacht. Tut mir leid, dass ich hier jetzt so ein bisschen rumrenne, aber die sind auch zu. Was auch sonst. So, und hier hinten? Something's wrong. I'm not myself. Oh. It's hard to think. There's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. Ooh. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Ja, sehr nett. Das ist nicht schön. Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. Ich mach den gleich an. Ich will nur kurz den Kaffee holen. Ich find's aber mal total... Was auch immer das ist. Ich find's interessant, dass wir jetzt gerade wieder eine Fernsehserie aus unserem Kopf gesehen haben. Vielleicht ist das einfach nur jetzt der Hinweis darauf, dass wir jetzt gleich... ja, dass es gleich losgeht. So, hier können wir nicht lang. Das ist ein anderer Patiententrakt wahrscheinlich. So, kümmern wir uns mal hier um den... The generator hadn't been activated, and there was no key. Achso, ich kann ihn gar nicht anmachen. Naja, ich bin eigentlich davon überzeugt, dass... Ne, das ist mein Raum. Kann ich noch hier hinten nochmal probieren? So, hier, das ist der Raum von dem Maler. Aber ich kann die leider nicht angucken, oder? Sehen aber sehr schwarz aus. Nö. Und das ist noch leer. Das ist immer noch zu. Ja gut, dann würde ich sagen, geht's wohl los. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Everybody, calm down. Put that down. Bert, I need help. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Das denke ich auch. Und das finden wir, denke ich mal, nächstes Mal raus. In diesem Sinne, bis gleich.